Peb mus saib tus tij laug cov tshuaj yeej. Es koj puas kam coj peb mus xauj uas nim no koj cov tshuaj yeej nyob me ntsis nram ko li? Koj ces wb mus me ntsis nram ntej ko saib uas nws nram ko nws ho dav li cas yom. Sawv daws na, nram no kuj pom tau tias dav kawg li thiab os. Mus deb li no ni yom. Cov tshuaj yeej no nws muaj ib yam tshuaj yeej xwb, nws muaj ob peb yam li? Nws muaj ob peb, nws muaj ob yam. Ob yam los yog? Yam no yog yam ntsuab los yam liab? Yam no yog yam liab xwb. Yam liab muaj nqis dua koj? Yam liab nws muaj nqis tsis tshua cuag yam ntsuab thiab. No koj tos nws nim liab li no tiag os. Yog nws liab, ib yam li uas coj mus ua ces haus yuav kua nws tsis tshua qab heev na. Cov ntsuab mas nws tseem muaj nqis dua thiab yom? Yog mas. No sawv daws na peb kuj mus saib tus tij laug no cov niag tshuaj yeej. Kuj, no kuv pom muaj ib tsob zaub zoo nkauj kawg nyob no, kuv sim mus thaij rau peb sawv daws tau xauj tsob zaub. Cov zaub no mas cov zaub noj tau na. Muaj tej tug kooj no thiab na sawv daws. Nej pom lawm kuv. Cov zaub no mas nyob ni peb sab teb chaws mas peb hu zaub iab no na, kuj noj tau thiab. Hmoob noj tau thiab, noj me ntsis iab nws kuj qab kawg li thiab na. Peb kuj yuav mus saib saib tus tij laug no cov, ho no mus, tij, ho no puag tom deb puag tim ntawd lawm mas ntshe yus laj mus thoob no ua. Ko taw mus ob peb xuab moos thiab sawv daws. Yog no cov nroj uas nyob tej fab fab no es yus rho hlau tuaj ua los yog yus yuav tshuaj coj los tua es kom nws tuag huv si mus xwb? Cov no ces yeej li os ntawm tej qhov li os tom tej ko ces yus muab tshuaj tsuag xwb, ho yog tias ti ti tsua ntawm li cov hauv paus li ntawm no ces koj rho hlau thob xwb. Thob thob xwb yom, txiav thiab luaj lawm xwb yom. Lawv ko mas ntshe yus ua ib zaug no mas twb ntiav muaj yog 20 30 leej tuaj ua ib ob hnub twb hais tias as. 30 leej ua tau ib kiab nkaus thiab xwb. 30 hnub ua tau ib thiv nkaus no sawv daws na. 30 hnub ua tau ib thiv nkaus cov tshuaj yeej no na. Qhia sawv daws tau paub li ntawd. Cov tshuaj yeej no mas raws li tus tij laug no qhia rau peb sawv daws tau paub mas nws yog cov tshuaj yeej liab no ne sawv daws na. Nej xauj mas nws liab liab li no ne. Nws liab li no ne, nws liab li no mas nws thiaj li tsis yog cov ntsuab heev no na yom. Nej pom no yom. Cov liab no haj tseem hais tias tsis tshua muaj nqis li cov ntsuab thiab na sawv daws. Rau qhov tias haus tsis tshua qab li cov ntsuab thiab no na. Ces qhov no kuj tsis paub li thiab los. Tab sis mas qhov tseeb no yeej muaj ntsis liab liab li tiag. Kuv tsis ua tshuaj yeej thiab ces kuv twb tsis paub tias xyov tshuaj yeej nws zoo li cas li thiab los. Yog li ko ces ntshe tej thaum wb rov qab mus pem kev rau, wb mus xauj koj cov liaj me ntsis tso sawv daws tau pom ua. Mus wb mus pem ko wb mus xauj liaj saib li cas yom. Koj cov liaj nyob rau sab av twg lawm, nyob rau sab twg lawm? Kuv cov liaj los, kuv cov liaj nyob rau sab tid lawm. Nyob rau sab puag tid lawm puas yog? Nyob rau sab tid lawm. Ho koj mas ntshe ib yog tau mus ntawm no mus nqes ntawm kev ko mus rau puag tid kuv. Yog li ko ces mus mas. Kuj zoo siab kuv peb tuaj xauj tij laug cov no, hnov lub suab lub koob lub npe ntev hais tias muaj liaj teb nyuj qaib npua twm coob no ces kuv tuaj review rau peb sawv daws tau paub thiab tau pom li ntawd no na.